profetas no son luces de neón, y que Dios vamos a saludar a Francisco. Para Maite López y esposo. Suena bonito los sonidos del silencio. y báilale el famoso Johnny. Baila la goza en la tiendela. En Conérico. Una cumbia con mucho sabor. Entonces yo le dije a Abraham, tengo celos y ayudar. Dice Pero saludo para el amigo Roberto Flores, hasta la ciudad de Queens. Para el amigo Lolo. Para Guillermo. Atención para Luis Vidal. y escucha esto, el vagabundo, el que rifan canifas. Se arrodillaban a rezar, aleluya a su Dios. Mira qué sabor. Se llaman los sonidos del silencio. El grupazo Macao. Hoy los 15 años de Jocelyn. Suena bonito. Vamos a saludar a Hugo San Pedro, a el abuelito Enrique, toda la familia San Pedro. Oye, mándele largos. Y esto es el sentimiento. Vámonos con la palomita.